Sound check. Hello, sound. Hello, sound, sound. Check, check, hello, sound. Hello, sound, sound. Check, check, hello, sound, check. Sound check, sound check. Sound check, sound check. Mayap a yabak pu. Atyu tana king Sabadu ning kadua nang Domingo ning panaun ning Kuaresma. Mitipun tamu ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios kaniting Santa Misa. Pasalamat kambe da ring karelang familia, Komi, officers and members, Juanito and Blessy Maninang, king karelang wedding anniversary. Para king birthday blessings da ri Samantha Nicole Hernandez, Ellen Agustin, Natividad Manio, Rachel de la Peña, Hannah Kathleen Huison. Para king special intentions da ri Mister Rodolfo Pineda and Vice Governor Lila Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Arcilia, Doktora Edna Martiliana, Doktor Edgar Lacanlale, Joel Guanlao. Para king malagwang kapaldanan da ri John Darrell Binuya, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Among Seto, Among Dong Lavarias, Leonor Dizon, Justa Guanlao, Jaja Bansil, Ofelia Lesuy. Ganakan tala ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ri Simon Heck, Segunda Sarmiento, Manuel Hernandez Senior, Luz Magos, Emigdio Lingad, Wenceslao Paule Senior, Honorata Paule, Wenceslao Paule Junior, Violeta Martin, Teofilo Ducut Senior, Jesus de la Cruz, Ramon Layug, Harvey Lacson, Francisco Macaspac, Eugene Vitug, Mariano and Casimira Maris, Angelito Alipio, king kayang first death anniversary, at ding sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Talakad ta pu. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyubug na. Mayupayang Ibpa, alang anggang mabie Dios, pupurian da ka, pasalamatan da ka, ala kang tuknang mamaus kekami, para king bayu at labis-labis a bie. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyubug na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tamung karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan. Iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaluang kakulangan. Uli na nita, panigapu ku kang Santa Mariang kapilaman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, Idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ding regalung babie mu kekami keti king yatu, mirakayanan ke sana king bie mu. Antabayanan mu ke sana kaniting kapiestan nang Santa Colette, king sablang daraptan mi ban miras ke king sala ning kayarian mu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Miqueas. Ginu, ipakit mu ing ika pin ing pastul ding kekang memalen. Agyang manuknangan lang dili-dili ra king libutad ning kagubatan. Atin pa namang gabun a mataba a makapadurut karela. Paintulutan mu lang munta at makapangan king malabung nang pastulan ning Basan at Gilad, antimo king milabas a panaun. Gawa kang milagru para kekami, O Ginu, antimo ing depat mu kanitang leko mu kami ibat Ehipto. Ala nang Dios a anti keka, O Ginu. Patawaran mu la ring kasalanan da, ring kekang memalen a mitagan. E manatili kabang kaba ing mua mu. Nune matula mung papakit kekami ing ala mung kupas a lugud. Maging mapaglunus kang pasibayu kekami. Damusakan mo ring kasalanan mi, at iyugse mu la king kalalaman na ning dagat. Ipakit mu ing katapatan mu, at ing ala mung kupas a lugud karing kekang memalen, ding layi nang Abraham at Jacob, antimo ing pengaku mu kanitang minunang panaun karing makatua mi. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapamakalulu ya at malam ing Ginu. Mapamakalulu ya at malam ing Ginu. Purian me ing Ginu, o kaladua ku. Mabilug kung pangatau, purian me ing lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu keka yang purian. Sablang keka na pepanabang, e mu sa kakalingwan. Mapamakalulu ya at malam ing Ginu. Ing sabla kung kasalanan, keyang pepatawaran, at pakayapan lang sabla kung panandaman. King kamatayan kakabus na ku, ing lugud na't lunus, babie na kanaku. Mapamakalulu ya at malam ing Ginu. E ya tatanam mua kenuman, o mua mu sanang alang kapupusan. E na katamu papatulan king depat tamung kasalanan, o ablasanan ing dapat a e ustu at ing kamalian. Mapamakalulu ya at malam ing Ginu. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan ya ing lugud na karetang ating takut king Ginu. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu king Ginu ding kasalanan tamu. Mapamakalulu ya at malam ing Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Sumisi kayu at magbalik lub kaku king mabilug yung pusu, uling maganaka ku at mitmu kung lunus. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya at kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linapit la kang Jesus ding dakal a talapanyingil buis at makasalanan, ban makiramdam. Mibubulungan la ring Pariseo at ding talaturu na ning kautusan, ngara, "Ba, ot makisalamuha ya ing taung yan, at makisulu karing makasalanan?" Inya sinabi nang Jesus karela iting talimhaga, ngana, "Ating metung a taung ating aduang anak a lalaki. Ngana ning bunsu, 'Tatang, tatang, ibie mu na kanaku ing mana ku.' Pinitna na ning tata ing bandi na karing aduang anak. Kaybat ning mapilan a aldo, pisali na ning bunsu ing mana na, at minta ya king marayung bansa. Daralan na la ring sablang ayabli na. Karin na la ginastus ding pera na king e ustung pamibie-bie. Inyang agastus na la ngan ding pera na, mika maragul a danup king bansang ita, at melipit yang e mu nanu. Inya mekipag-obra ya king metung a taung mabandi king bansang ita. Pepapunta ne niti king baryu ban manese babi. Buri nang pakabsian ing sarili na agyang karing bungang tanaman a kakanan da ring babi, dapot alang minye kaya. Inyang apisip-isip na ing kabilian na, nganang mekabalak, "Karakal na ipus tatang ku, at sawa-sawa lang pamangan. Kabang aku mamamate kung danup keti. A, magbalik ku kang tatang ku, at sabian ku kaya, 'Tatang, tatang, mikasala ku king Dios at keka. E na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu. Ibilang mu na ku mung metung karing ipus mu.'" Inya, tinalakad ya at migbalik kang tatang na. Marayu ya pa, ikit na neng tata na, at tutu yang melunus. Inya memulai yang sinalubung keya, kinaul ne at penuma. Ngana ning anak, "Tatang, tatang, mikasala ku pu king Dios at keka. E na ku pu karapat-dapat mayaus pang anak mu. Dapot sinabi na ning tata karing ipus na, "Mamalagua kayu. Dala ye keni ing masanting diling imalan at ipasulud ye keya. Pasuluran ye ing singsing at sandalyas. Kuanan ye ing pataban a biserong baka at paten ye. Mangan tamu at magsaya, uling ing anak kung iti mete ne, dapot sinubli yang mebie. Mebating ya, dapot meyakit yang pasibayu." At megumpisa lang migsaya. Atyu kanita king marangle ing anak a pangane. Inyang pauli ya at malapit na king bale, mekiramdam ya at mekaramdam tigtigan at terakan. Inaus ne ing metung karing ipus at kitnan ne nanu ing malilyari keti. Pekibat na ning ipus, "Dinatang ya pu ing kapatad yu. Pepapate ne pung tatang yu ing biserong bakang pataban. Uling ing kapatad yu pu, mibalik yang mabie at ala ya pung sakit." Mimua ya ing pangane at e bisang lungub. Inya linual ya ing tata at inaru ne. Dapot sinabi na ning pangane, "Siwan da kayu kilub ding dakal a banua, at kapilan man e ra kayu pepasukalan a lub. Agyang misan mu e yu ku dininan biserong kambing, ban pagtawan ku la ring kanakung kakalukuran. Ngeni mung dinatang ya ing anak yung yan a minyira king kekayung pibandian karing babaing magtinda king katawan da. Pepapate ye pa ing biserong bakang pataban." Ngana ning tata, "Anak ku, kapilan man kayabe ra ka, keka ing sablang bandi ku. Sukat tamung magsaya at tumula, uling ining kapatad mu mete ne. Makanyan man sinubli yang mebie, mebating ya, at meyakit ya." Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Misan pa, paganakan na ning kekatang mumunang pamamasa, nung makananu yang kalugud ing Dios, makananu ya pamaging malam, pamaging malunusan, pamaging maganaka. Ala tana kanung akit a Dios. Ngana ning propeta Miqueas, king kekatamung bie, nune ining Dios a ini. At ining Dios a ini king kekatang kakaduang pamamasa, a magpakilala, alang aliwa nune ing kekatang Ginung Jesus, a nung nu tututulan da ing kayang daraptan. Na ing Dios, mapaglunus ya karing makasalanan, mamatawad ya, maganaka ya, mamie yang chance. So, ini ing kekatamung Ginu, ing Dios a mapamie, a mapagkalub. So, bayu ta pa tinanggap king kekatamung pangatau, ing Dios tinggap na na katamu king kekatamung e gana-gana, king kekatamung kabilian. At babie na ning Apung Ginu itang kekatamung tanggapan agyang e tamu karapat-dapat. Uli na ning kayang lugud, uli na ning kayang pakamal kekatamu, labis-labis, maglapu, ngana pin ing pamagat na niti, sobra-sobra king kayang lugud kekatamu. So, ning Apung Ginu, kaluguran na katang kaluguran, makanyan mu naman, tutulak na katamu karing kekatang apat a 4Ps kabanalan, pamanising kasalanan. So, ining bunsu, sinisian na ing kayang kasalanan, ing kayang depatan a kamalian. So, king kayang pamanising kasalanan, ala neng akarapat, ala neng agawa, mengaranup-danup ya, migbalik ya king ibpa. Makanyan mu naman pota sisimba tamu. Neng kai ala tanang akarapat, neng kai rugu, mengaranup-danup na ka, migkakasakit na ka, mitulak na ka king pader, nya sinimba ka mu, okay ya ita. Migbalik ka king Apung Ginu. Uling, kapilan pa man, e ka maging laus lub simba. Sinimba ka, nanding abak, migising ka, mabait ka katawan, mikapilit ka, sakripisyu ing aus ta kanita. Ala ka keng mood, ala ka keng kondisyon, ala kang gana. O dakal ka obra keta kekayu, likwan mu. Pamagpursigi ta, kaburi na ning Apung Ginu. Tatalakad ka pa keta keka. King pibale-bale yu, asna ne kasaya ing Dios, sasalubung, makabatyo, silip-silip, king kayang pibale-bale, para salubungan na ka, kaulan na ka, panuman na ka, pakane pa ing kayang sarili, pagtawan na ka, king pekamanyaman diling tau, yapin mismu ing kayang pangaDios. So, pepasuluran ne ing singsing, buri na sabian mibalik ing kayang dignidad. So, ing Dios, babalik na ning Apung Ginu ing dignidad tam. Pepasuluran ne ing sandalyas, buri na sabian, maglakbe ka, pagtamasan mu nanu man itang lelangan ku, akakit mung mangasanting mangalagu, keka ngan yan, ngana ning Apung Ginu. Inya, king kekatamung pamanising kasalanan, potang leko mu ngan itang makasalabat, ngaku pin, palub ne ning Dios ing kayang sarili, bang kanita ika man makapamye ka. So, pamanising kasalanan, pamanalangin, yapin ing relasyon king Dios. Pamagkalub, pamamye, at king kekatang pamagsakripisyu. Reng apat a ren, tuglung-tuglung la. Ngana keng Tagalog, nagtatalaban, ngana. So, ing balang metung, katuglung ne ing metung. E ba? So, lawen taya ing pangane anak. Ing pangane anak, migselus ya. Ing pangane anak, e na buring tanggapan ing kayang kapatad. O ing tatang na, o tinggap ne ing kayang anak a makasalanan, migkamali. So, makanyan mu naman. Sana itamu, kabang lalapit tamu king Dios, maging masaya tamu karing kekatang kapatad a sisisi king kasalanan, sisimba, e ta maging exclusive. Exclusive itang babakuran me ing pisamban, ikayu mu, ikayu mung grupu, ala kang buring yabe, ikayu namu, ali, nune, paburen mung datang la, maging masaya ka, maging matula ka potang ating sisising karing kasalanan da, magbayu, makasimba, at e ta la pipigilan, kasi atin taung mapamusit, mapaninsultu, ba, milagru, ot sinimba ka. Milagru, linapit ka kang Apung Ginu. Milagru, ba, e mu buri ita. Talagang milagru. Kailangan pasalamat ka. E me insultuan. E me sisiran lub. Magpasalamat ka. Ay, salamat king Dios. Sinimba ka. Salamat king Dios. Atyu ka. Kasanting na niyan. Kalwa na na kang panayan ning Apung Ginu. So, ini mu naman ing tuturunan ning santa tamu, i Santa Colette. Metung yang madre, Santa Clara. King kayang panalangin, ngana, keng pampanalangin, ngana, dakal ta na asosopan. Keng pampanalangin, makapamye na ka. Keng pampanalangin, ngana, makapagkalub na ka. Kasi dakal kayu pangadi, sakripisyu ya naman ita. At king kekang pamagsakripisyu, kailangan meng pakisabian ning Dios, marakal a panaun, oras. So, migla niyan, dakal a panaun, oras. I Santa Clara, ay Santa Colette. At kaluban nang Santa Clara, king atyu ya mu king kumbintu, e ne man linwal, e ne man migmisyon, e ne man menagkat, e ne man mengumbinsi, pangadi, alang tuknang. Ating Dios yang lumapit keka, ane, keng ping Acts of the Apostles, ne, Gawa, keng New Testament, Dapat da ring Apostol, chapter 1. E la linwal deng apostol, mengadi la ngan alang patugut. King karelang pamangadi, ba, dinatang la reng tau. E no kailangan linwal, menaral. So, king kekatang pamanalangin, dakal la datang king Apung Ginu, dakal tamu asopan. Nya karetang kekatang intentions, dakal tamu apapakayap, dakal tamu didinan kalam, uli na ning kekatang pangadi. abe-abe pamanaus king Apung Ginu. Nya, i Santa Clara, metung ya karing patron da reng kababaian. Panganam tanang aldo ngeni, ngening month of the kababaian. Ikayung babai, king kekayung dignidad, bista't man aliwa kayu role, ikayu, ing buntuk yu, ikaming lalaki, ikeng lalaki, ing buntuk mi ing Ginung Jesus. Pero pare-parehu tamu king arapan na ning Apung Ginu. Keng da kayu didinan pansin, bang kanita parangalan, ana, ping Santa Colette, pangadi da kayu. Ana, ikayung kalupa kung kababaian, anung nu, magi kong mayap, tanggapan yu ing kekong role. Kalupa mi, ikeng madre, makapailalam kami ngana. E na buring sabian, mababa ka, ali. So, kekatamung kalalakian, ining Fire Prevention Month. Fire Prevention Month. Panganam nang aldo ning fire prevention. Pang-18 aldo ning 40 days, 40 nights. O itang kalalakian, nanu ing gawan tamu ngening fire prevention? E ka mamialung api. Yan. E ka mamialung api. Buri na sabian, atin na kang asawa, e na ka mamialungan, aliwa pa, pota masilab ka pa. Kakadwa, mamatda kang api, mamatda. Nung ating indredos, tsismis, matsurang dapat, patdan mu na. E mu na tatangaban. Pangatlu, ya pin itang e ka magdapug, dapug. Mahilig magdapug deng tatang. Atin lang pelabas keng TV, lulwal ya dila, magtakal ning doktor, la i sakit. Ot kabud nya mangaina, makanganga, e ne man mamangan betsin, o kasi aldo-aldo, magsalab ya, manyilab ya keta karela. At uling abak, marimla, dakal a yamuk, ngana. Pangabengi, manyilab ne naman, kasi dakal a yamuk, marimla. Minuna ya pang misalab kareng amuk. Minuna ya pang mesakit. Balamu metinapa ya, tinapa. E wari sasalab la ren tinapa. Inya, diskubri ning doktor, uling pane ka magdapug ngana. So, reuse, recycle, imbis na manyilab ka. So, ikutkut mu itang bulung, o kaya ing papil. Nung ating pwedeng agamit, gamitan tam. Ngening fire prevention, bawal ing octopus, jumper, bawal ing lakuan ming kandila king kuartu o king lele, masisilab. Ingatan ya at magtipid king kuryenti nang kasakit. Potang mesilab ya ing pibale-bale mu, anti ya mung mibagsak ing pangatau mu. At ing Apung Ginu, e na katamu buring mibagsak pangatau, pare na katang bibitbitan tatas, talakad tam. Pangadi ta ing balang metung. Inyang ing anak a bulagsak, migbalik ya bale, ing tatang kinyak ya king tula. Ating maragul a saya karin banua, potang tapat tamung sisisi. Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng magbalik keka. Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng magbalik keka. Para karing sablang tau, makapaisip-isip la sana at magbalik king Ibpa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng magbalik keka. Para karing pamuntuk ding sablang balita ning lipunan, kapilan man sa e lo kukondenahan ding bulaksak, nune saupan dong maglarin karing karelang bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng magbalik keka. Para karing makakulung karing sukulan, pauli ring karelang kasalanan. Akilala ra sana ing karelang kabalatungan, at magtantu lang magbayung bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng magbalik keka. Para kekata ngan, Iyarap ta la sana ring kekatang bie, parayu king kekatang sarili, at papunta king Ibpa at kang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami, ikeng magbalik keka. Ini pu, aduan ta mu ing sarili tang kapagnasan. Nanu ing buri mung aduan king Dios? Sabian mu kaya, maganaka ing Apung Ginu. Bang kanita, ngening pagkaluban na kata, atin tamu mu namang ipagkalub karing aliwa. Ibpa ming atsu banua, parati mu keng panayan magbalik keka. Ing bangketi a nung nu mu ke pakanan king katawan at daya na ning Anak, alilan no sana ring mangasyas ming pusu karing sisisi at malugud a pangatau. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mu, Dios, at tanggapin mu ang aming kalayaan, ang aming kalooban, ang isip at gunita ko. Lahat ng hawak ko, lahat ng loob ko, lahat ay aking alay sa iyo. Mula sa iyo ang lahat ng ito, muli kong handog sa iyo. Patnubayan mo't pagharian ang lahat ayon sa kalooban mo. Mag-utos ka, Panginoon ko, dagling tatalima ako. Ipagkaloob mo lamang ang pag-ibig mo, ang lahat tatalikdan ko. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ing mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, kaniting kapiestan nang Santa Colette, deting ain a dela mi arapan mu, saupan da ke sanang misakwil karing sablang bage makapinsala kekami, at tairan da kami karing kalam mung espiritual, ding sakramentu mung panibatan na ning grasya. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Iting maulagang panaun ning grasya, ya ing regalu mu king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dirinan mu keng sikanan ban padalisayan ding kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at kapamilatan na niti malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibie-bie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatna la king e mapupupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi kekang ligaya, Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Santo, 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 Panginoong Diyos, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Pinagpalang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inyang eni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Pasiano ing kekaming Emerito, Emiliano kekaming Kura Paroko, Elmer kekaming Superintendent, Albert kekaming School Director, Holy Rosary, angga na kang Comento, kekaming PPC President, Esmeralda, kekaming Mayora, at ding sablang talasuyu mu king gobyerno o king pisamban man, angga na karening pamilya dening anak mung selubungan, meging masaya ka king panyatang da king kekang pibale-bale. Ngening pigtawan mu kami, pangadi mi la naman ding masakit, anggana karing daralan mabayat a kakaluluan, kasakitan, kapahamakan, disgrasya, anggana karing mangasikan, magtamasa king dakal-dakalang pibandian karangalan, anggana karing miyanguna bie a maninayang subling mie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, ila ri San Agustin a kekaming patulunan, Santa Colette, a ngening piesta na, a tinupad king mal mung kaburian, king kekabaning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni pu pakit tamu king mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat mabalaus keka, dapot king gingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Tung aral at pag-asa, pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Diyos ay pag-ibig. Diyos ay pag-ibig. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting ka-18 aldo ning 40 days, 40 nights, kanam nang aldo ning bulan da ring kababaian, at pamaningat king silab, kaniting kapiesta nang Santa Colette, pigkalub me kekami ing pekamaulagang dili, ing kekang anak king katawan at daya na, ban tairan mu kami makapakirake king kekang bie para karing kekeng kaparang tau, king lagyu na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie, pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Santa Colette, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume na kayu, isundu ing pamaglakbe king bie kabanalan na ning Kuaresma, king kapayapan, lugud, at pakalulu ning Ginung Jesucristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu.